Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel AV Review. Kali ini saya kedatangan pasien lagi ya. Sebuah laptop Lenovo ya nih. Ini serinya tipe IdeaPad 320 ya. Ini pengen di upgrade SSD dan RAM ya, RAM-nya cuma 4 GB, jadi saya tambah 4 GB lagi, jadi nanti jumlahnya total 8 GB ya. Ini sudah saya samakan, RAM lamanya dia itu DDR4 2133, jadi saya samakan ini 2133 MHz juga ya. Jadi sebelum kalian beli RAM, kalian cek menggunakan CPU Z atau simpelnya kalian buka, kalian cek RAM aslinya dia tipe berapa, kalau bisa disamakan ya. Ini sudah saya cek tipenya sama 2133, jadi saya beli kemarin ini 2133 4 GB DDR4 ya. Dan jangan tidak lupa SSD nya. Nah, karena dia ini masih ada menggunakan drive, jadi kalian juga perlu beli KD. Jadi nanti harddisknya dia kita pindahkan di taruh sini ya, drive, jadi nanti kita ambil, kita ganti ini buat tempat harddisk, karena dia drive DVD kan juga jarang dipakai katanya, jadi kita copot. Nah, ini saja. Dan kalian perlu menggunakan, ada lagi ini dia apa ini, USB, sebentar saya zoom dulu. Atau fokus USB 3.0 tuh SATA ya, untuk memindahkan kita migrate OS ya ke dalam SSD. Jadi kalian nggak perlu ribet install ulang, kalian tinggal migrate OS aja yang dari harddisk C-nya dipindahin ke SSD ya. Tidak lupa kalian perlu obeng untuk membuka laptopnya, dan sedikit kuas untuk membersihkan kipas prosesornya, kipasnya ya di dalam ini kan biasanya kotor tuh kadang, jadi kan perlu kuas. Sama ya, ini saya sih menggunakan ini ya. Jadi nanti kalau udah kita buka, kita congkel menggunakan ini ya, pinggiran laptopnya. Kalau kalian ada uang ya bisa beli seperti ini. Ini peralatan buat mencongkel, tapi saya lebih suka menggunakan ini. Ini bekas perdana zaman dulu ya. Oke, itu aja. Pertama-tama saya colok dulu agar dia tidak kehabisan baterai. Kemudian jangan lupa kalian akan untuk migrate ya, kalian akan migrate OS dulu menggunakan seperti biasa. Saya di sini menggunakan partition Magic Master kalau tidak salah kemarin. Kebetulan di dalam laptop ini sudah saya install. Jadi tinggal kita migrate OS. Pertama ambil SSD-nya dulu. Ini sudah colokan menggunakan ini. Nah, ini kalian colok ke USB. Di sini saya akan menggunakan, sebentar. Sini saya akan menggunakan software Asus Partition Master. Saya zoom dulu ya, agar kelihatan jelas. Nah, ini yes. Jadi kita akan migrate OS tanpa install ulang ya. Kalau kalian mau install ulang ya boleh. Cuman saya di sini akan migrate aja karena dia ada beberapa aplikasi ya, daripada ribet. Jadi saya migrate OS aja. Ya, ini sudah terdeteksi ya, di satu ini SSD yang tadi saya colok nih 23847 GB ya. Ini SSD-nya 256 GB. Nah, ini kebetulan langsung keluar ya, migrate OS, new HD SSD I want to migrate OS. Jadi sudah langsung otomatis keluar ya, migrate OS.
Nah, kalau sudah langsung aja kita proses. Nah, kita cek dulu ya. Ini keluar. Nah, ini DRS dia mengcopy C. Nih C-nya nih. 32 C. Jika sudah, langsung aja proses. Nah, kita tunggu. Itu untuk migrate OS ya. Jadi dari C-nya hard disk akan dimigrate ke SSD sini. Oke. Berhubung ini kita tunggu sampai 100%. Ini kan agak lama, jadi saya skip dulu ya. Nanti kalau sudah selesai kan saya ini lagi. Oke. Oke, ini sudah 100% ya. Finish. Kita klik finish. Kita lihat. Nah, ini sudah ngeklon ya. Sekarang untuk proses migrate OS sudah selesai. Nah, kemudian kita tinggal lanjut, matikan, kita tinggal lanjut membongkar laptopnya ya, mengganti SSD-nya ya. Oke, kita lanjut sekarang membongkar laptop ini ya. Setelah tadi kita sudah migrate OS ke SSD ini, sekarang saatnya kita pasang. Ya, pertama kita gunakan obeng. Buka semuanya. Ya, setelah semuanya mur dibuka, nah kita bisa tarik DVD-nya dulu ya. Nih, sebelumnya saya lupa, ini harus kalian buka ya drive-nya. Jadi kalian nyalakan dulu sebentar, kemudian tekan, langsung kalian matikan, karena kita akan drive DVD-nya ini nanti ininya nih akan kita pindahkan ke KD ya, karena biar dia ininya sama. Kalau bawaannya KD kan dia hanya kotak aja tuh, nanti akan saya ini dah. Ini kita singkirkan dulu. Yang pertama kita buka dulu ininya ya. Kalian bisa menggunakan kalian gunakan alat tadi. Mana tadi ya? Ini dia. Nah, masukkan. Ini kalian, semua, rata.
Nah, ini dia. Untuk laptop jenis ini sih agak mudah ya. Nah, ini dia dalamnya. Ini, oh, dia ternyata RAM-nya nempel di mainboard ya. Nih, jadi dia hanya disediakan satu slot karena RAM yang 4 GB nya udah nempel di mainboard bawaan. Sekarang modelnya sih emang kayak begini ya, jadi udah nggak ada dua slot gini, dia satu, makanya tipis. Malah yang kemarin Dell Postro dia DVD-nya nggak ada tuh, dia RAM-nya kemarin kalau Dell Postro tuh sama sepertinya kemarin. Lupa saya kemarin Dell Postro kalau nggak salah masih ada dua apa ya slotnya ini, cuman dia misah gini kalau tidak salah. Kalian bisa lihat di video saya yang kemarin ya, yang sebelum ini. Terus cuman dia ada slot NVMe nya ya, kalau di sini kan dia tidak ada. Nah, ini harddisknya, ini bisa kalian copot ganti dengan SSD. Cuman kita lihat dulu ya. Ini mencopot harddisknya. Ya, di sini ada mur ya, kecil nih. Nah nih, ini kita buka dulu ya. Kalian congkel ya, angkat ke atas, terus kalian tarik. Nah, berarti tadi mur ini ternyata untuk mencopot baterai ya. Jadi kita pasang lagi karena kan kita tidak membongkar baterai. Jadi tadi mur tadi ini ternyata kuncian baterai. Nah, ini harddisknya kita copot. Kita lihat dulu apakah ada kuncian. Oh, ternyata dia modelnya klip saja, jadi tidak ada mur ya. Kita lihat, kita samakan tadi modelnya seperti ini ya. Nah, caddy-nya tadi kita cabut. Nah, sebentar kita samakan ya. Nah, berarti pemasangannya seperti ini. Ini tinggal kita masukkan aja slotnya. Nah, udah, ini aja ya pasangnya. Untuk harddisknya sendiri nih bawaannya Lenovo, dia Seagate Mobile HDD 1 tera ya. Cuman di sini ada tulisan RF ini setahu saya republish. Jadi kalau kalian beli harddisk sekarang murah, ternyata republish tuh harddisk apa ya, kalau kata saya pernah searching di Google tuh kayak harddisk cacat tapi dibetulin, makanya dia dijual murah. Kalau yang tidak ada RF-nya tuh biasanya ada yang bilang itu harddisk resmi atau ori ya. Ternyata harddisknya RF. Kemarin saya juga di Postro itu, kemarin saya lihat juga tulisannya harddisknya RF juga. Oke, kita langsung pasang ya. Caranya tuh jadi gini ya, turunan. Kalian masukkan, tekan. Nah, ini kalian tekan ke sini.
Nah, untuk harddisk sudah selesai. Sekarang kita pasang RAM-nya ya, nih. Nah, ini enak nih modelnya dia. Oh, modelnya disobek. Kalau yang lain kan agak-agak susah ya. Ini merek Tim, lebih mudah ini, seperti dompet. Nah, ini kita tinggal copot. Jadi kalian sesuaikan RAM-nya. Ini kemarin sudah saya pakai CPU Z ya. Saya lihat kecepatan RAM-nya itu 2133, jadi saya samakan. Kalau bisa kalian beli samakan. Ini kita lihat. Ini garansi ya. Lifetime warranty. Mana? Kemana ada tulisannya? Mana tadi tulisannya? Nah, ini lifetime warranty, garansi seumur hidup. Nah, ini kebetulan dia single, chipnya satu-satu, sama kan? Nah, ini kebalik. Kita pasang dulu ya. Nah, tekan. Ya, kelihatan kan? Udah. Untuk masalah update SSD dan RAM sudah selesai ya. Ini kan kebetulan kipas kotor. Nah, kita bersihkan menggunakan kuas tadi ya. Nih, ada kuas. Atau jika kalian pengen mengecek apakah gel prosesor ininya habis, bisa kalian buka nih, ada murnya. Tinggal kalian tambahkan ya. Ini saya akan bersihkan menggunakan kuas ya. Kan saya skip dulu karena saya akan membersihkannya di luar ya. Oke. Ya, setelah ini sudah kita bersihkan ya. Kalian bisa menggunakan kuas. Tinggal di kuas, terus kalian gunakan ini ya, pompa. Jadi jangan ditiup pakai mulut ya. Nanti takutnya ludahnya nyiprat ke sini malah bahaya kan. Jadi cukup kita semprot-semprot. Ini tadi sudah saya semprot ya. Oke, ini sudah siap, tinggal kita pasang. Sekarang kita siapkan KD ini ya. Sekarang ini harddisknya tadi. Kita buka dulu. Ini ada dapat obeng ya. Dan saya sudah punya obeng. Terus ada mur. Ini murnya ada 4 buah. Sekarang kita pasang. Ini harddisknya ya. Nanti kalian bisa nanti kan pas kita pasang nih C-nya masih ada. Jadi kalau bisa data yang ada di D kalian backup dulu ya. Jadi nanti ini kita hapus semua partisinya, kita jadikan satu di D. Makanya di backup dulu ya, sebelum itu data di D ini di backup. Jadi nanti semuanya kita hapus, kita jadikan satu D. Nah, datanya nanti dibalikan lagi. Jadi C-nya kan sudah masuk di sini nih. Tapi untuk ini, untuk ngetes apakah ini tadi migrate OS-nya berhasil, jangan kalian hapus dulu. Ini jadi saya belum hapus. Sekarang kita akan pasang murnya ya. Ini kita baut mur. Ada 4 buah, kalian jangan lupa ya. Kita mur 4-4-nya. Nah, oke, sudah selesai kita baut 4-4-nya. Sekarang kita tinggal copot ini nih. Ini kita pakai yang aslinya ya. Ini kita congkel menggunakan lubang min.
Ini sudah copot ya. Sekarang kita copot yang ini, yang aslinya nih. Cuman kita lihat dulu dia apakah hanya menempel saja atau di mur. Coba kita pencet di sini. Ya, setelah ini kita congkel ya. Nah, sudah terbuka. Sekarang kita coba pasang di sini ya. Nah, kita cek kembali. Nah, sudah ya. Nih, ini bawaan aslinya. Karena kalau bawaan dari KD ini dia cuma kotak doang, jadi kurang bagus. Kalau ini kan sama seperti asli, jadi pas di body laptopnya ya. Nah, ini sudah, tapi jangan lupa kalian, ini untuk yang DVD aslinya ini ada satu mur nih, ini kalian copot juga ya. Kalian harus pindahkan ke sini buat kuncian. Dan pasang di sini. Nah, ini sudah. Jangan sampai terbalik ya. Jadi samakan dengan yang ini aslinya. Nah, kalau sudah nih, yang DVD aslinya bisa kalian simpan. Nah, ini sudah selesai ya. Kita tinggal taruh ke sini. Nah, udah selesai. Tinggal kita pasang casingnya kembali. Jangan sampai salah ya, kebalik ya. Bisa kalian pasang. Oh, ternyata ini harus kita copot dulu DVD-nya ya. DVD kita copot dulu karena dia ada kuncian di sininya. Jadi tadi membukanya DVD-nya dicabut dulu ya, baru kalian buka. Jika sudah, tinggal pasang aja, ditekan, rapatkan. Membuka sambil dirapatkan semuanya. Ya, sudah, baru kalian masukkan DVD-nya ya. Nah, jika sudah, pasang kembali mur-murnya semua. Ya, setelah semua selesai dipasang murnya, sekarang saatnya kita tes. Kita nyalakan. Kita lihat apakah migrate OS-nya tadi berhasil ke SSD.
Mungkin untuk pertama dia agak lama ya, karena dia harus menyesuaikan dulu. Sekarang kita buka komputer nih. Pertama kita cek RAM-nya apakah sudah bertambah. Ya, sudah 8 GB ya. Saya zoom dulu. Nah, ya, ini sudah 8 GB ya. Sekarang kita cek my komputer di PC. Ini C dan ini D. Ya, ini harddisknya sudah terdeteksi ya. Ini harddisk 638 GB. Ini yang E ini C-nya harddisk ya. Nah, ini SSD. Untuk lebih jelasnya kita menggunakan lihatnya menggunakan software tadi Asus Partition Master ya. Yes, kita gunakan Asus Partition Master. Nah, sini bisa terlihat ya, sudah berhasil ya. Nih disk 0 ini disk 0 23847 GB. Ini SSD nih. Ini di satu ini disk 0 ini jadi SSD, di satu ini harddisk ya. Jadi D-nya ada di sini. Nah, ini kan ada banyak nih. Recovery 32, ini order E. Nah, NTS ini bisa kita hapus semua ya, tapi data di D-nya kalian backup dulu nih. Ntar kalau sudah di backup, tinggal kalian hapus semua. Klik dari masing-masing item, klik kanan, pilih delete ya. Ini karena saya belum backup, jadi saya belum hapus dulu, karena akan saya backup dulu nih yang D nya ke harddisk. Nanti kalau sudah baru saya hapus semua. Jadi kalau kalian sudah sukses migrate OS nya, berarti ya C yang di harddisk dihapus saja. Ini dihapus, klik kanan ya, delete semua ya. Ini kan kebetulan ada ini ada lagi 2 3, nah 3 4 5. Ini D nya nanti juga dihapus, tapi setelah kalian backup. Nah, kalau sudah dihapus, tinggal kalian pilih ini no operation pending ya. Kalau ini sudah di delete semua, kalian pilih no operation pending. Jika sudah, kalian bikin baru ya, create, atau ini akan saya backup dulu ya buat kalian contoh biar tidak bingung. Ini kebetulan tadi D nya, nah ini D nya saya akan backup dulu. Saya cek dulu bakal besar filenya. Ini kira-kira ada 23,4 ya, taruhlah 24 GB ya. Kita lihat di C nya apakah cukup. Masih sisa 183 free, berarti bisa ya. Jadi akan saya backup semuanya. Saya copy, saya akan taruh di yang kosong ya. Nah, saya akan taruh di musik sementara karena kosong. Nah, saya paste di sini. Nah, sambil ini menunggu, saya skip dulu ya. Nah, ini sudah mau selesai ya. Setelah ini sudah mau selesai backupnya, yang data di D tadi ada 24 GB, saya pindahkan ke C SSD dulu sementara. Nah, sudah nih ya. Nah, information do you want reload? Yes. Oke. Ini sudah di backup ya yang di D. Nah, ini tinggal kita klik aja delete semua ya. Sebentar saya pindah. Nah, ini
kan di harddisk tadi ada banyak. Nah ini nih, ada recovery partition, reserve partition. Tapi kalau kalian takut ada apa-apa SSD-nya, takut SSD ini ada apa-apa, takut apa namanya, nggak, takut suatu saat ada masalah, ya tidak perlu dihapus, ya biarin, tidak masalah. Karena nih di D-nya kan juga lumayan gede, jadi nih kita diemin aja juga nggak masalah sih. Yang penting jangan nyimpen data di sini aja, di E. Nah nih, tapi kalau kalian agak ngelihatnya bikin puyeng ya, ada E-nya ini, karena E ini kan C-nya harddisk yang tadi kita migrate OS, karena sini sudah ada C dari SSD. Tapi kalau kalian agak ribet nih masalah di E ini, ya bisa kalian ini sih, bisa kalian hapus. Jadi setelah kalian ya, tapi kalau kalian mau ngapus ya ini tadi, ini kalian delete semua, jadikan satu ke D. Ini kebetulan ini kita hapus saja ya, menurut saya sih. Nah ini kalian delete aja semua. Ini delete, kan gabung ya, jadi unlocated. Ini kita delete juga. Delete juga ya. Nah sudah nih, udah di delete. Kita execute 6 operation ya, apply. Ya, sudah selesai ya. Dia meminta yes, the computer reboot from the operation. Dia meminta reboot, tapi kita no dulu ya. Sudah, ini kita klik lagi create. Ini langsung oke aja ya, karena kalau tidak di create, di D-nya tidak akan nongol. Ini kita create, shoot lagi ya. Ini kebetulan dia minta restart nih, cuman kita sekalian saja. Ya, dia minta restart ya, reboot. Kita yes saja sementara dulu. Oke, kita reboot dulu. Biasanya sih tidak minta reboot ya, ini kebetulan minta reboot. Kita reboot dulu. Ya, meribot lagi.
reboot lagi. Ya, kita buka lagi ya Asus Partition Master. Kita cek. Ini D-nya kebetulan sudah ya. Ini exit aja. Nah, ini D-nya sudah nih. Kita tinggal close. Kita lihat di this PC. Nah, ini D-nya sudah jadi D baru ya. Nah, file yang tadi D yang kita backup kita pindahkan lagi. Kita Ctrl A, cut aja ya, taruh di D, paste. Oke, sudah mau selesai, kita backup. Sudah 99% ya. Kita tunggu dulu sampai selesai. Nah, sudah selesai ya. Ini sudah selesai, kita lihat di D. Nah, ini sudah tercopy semuanya. Di musik tadi udah kosong. Kita refresh. Kita cek ya kecepatannya menggunakan crystal disk. Kita klik all. Nah, ini kan dia agak lama ya, jadi saya skip lagi ya. Ya, sudah keluar yang read-nya ya. Nih lagi berjalan yang bawah, kecepatannya lumayan ya, dapat 548 ya. Kalau di laptop saya yang Dell itu kemarin sih nggak dapat segitu sih, nggak dapat 500, cuma dapat sekitaran 2,5. Ini tergantung hardware laptop ya biasanya. Di sini sih tertulis read-nya bisa sampai 550 ya. Nah, ini ada read 550, harus 50. Untuk read speednya 477 Mbps. Kalau readnya 550, ini dapat 548 ya, lumayan. Untuk write-nya ini yang di VGA-nya sih 477 ya. Kita lihat dapat berapa dia. Dapat sepertinya 454 ya, lumayan ya speednya. Benar 554, bawahnya 378 ya, lumayan speednya ya. Sudah selesai part 54 380, ini 193 77, lumayan ya. Ini 548 di bungkus ininya sampai 550 ya, jadi hanya beda dua. Ini lumayan lah, yang ininya 477, di sini 454. Soalnya di laptop saya yang Dell itu nggak dapat 500 sih, di bawah 2,5an lah. Ini sih termasuk lumayan. Itu sih biasanya tergantung hardware dari PC-nya ya, dari laptop maksudnya. Jadi nilai ini bergantung dari hardware laptopnya biasanya. Di saya soalnya cuma dapat 2,5. Laptop zaman sekarang kan agak lumayan daripada yang lama, tipe lama. Oke, ini udah selesai. Coba kita cek ini ya, Ctrl A Dell, kita cek di task manager performance. Nah, ini CPU sudah turun, disknya sudah turun.
Oke, itu aja ya untuk upgrade SSD dan RAM Lenovo IdeaPad 320. Cukup mudah bukan? Kalian bisalah mencoba-coba ya. Oke, sampai di sini aja. Nanti jangan lupa tetap di channel AV Review ya untuk video-video selanjutnya. Jangan lupa komen, like, and subscribe ya. Sampai berjumpa lagi di video-video selanjutnya. Tetap di channel AV Review. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.